proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Shalom, horas marihita, damang dengan dongas sa persyaon di bagasan kuarna itu hatta Yesus Kristus. Patupang musedo hotau guru gogo pe papa di acara jepek alai maripola. Adalah supernatural khas hata ni debata dimulu hita martangnya. Debata Jehovah para surwana sumuru mulate basa rohanami dia surham nama dongane kami. Naing disirai hatam kami Tuhan ukap roh do pikiran naik bagasa Yesus matanya kami asuran sa umalumur kami. Amin. Hita karunga sahabat syar di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus hatani debata di hita ima di hari Senin tanggal 17 Agustus 2020 natar surat di Yesaya bidono 10 ayat 10 walu sonom madiro disi. Alai yang guahu saya rodo manikir jadi-jadian dohot sakap nasidei laho papunguhon nasabang super begu dohot dila gaberona sida jalai daunna hamuliaku ido anggo sahakna dihita karunga sahabat saun di bagasan guarda itu kata Yesus Kristus anggo Jehovah ditikir do aka jadi-jadian dohot sakap ni jolma terlumo bima bangsoi behado tutu sakap nasida behado jadi-jadian nasida aka sakap nauli do aka sakap nadenggat do aka jadi-jadian nauli do nadenggat do sakap nasida di bagasan ngolu nasida alani ditikir Jehovah do sakap nasida asa pabotohon ni Jehovah ma papungon nama nasabang super begu dohok dila gaberona sida jala idaun na hamuliaku papungon na sakap nasidai jadi-jadian nasidai pasahatun hata ni debata tu saluhut portibion asa sudemanian nasa bangso marpungu laho makatidakon ima Yesus Kristus tuhata debata na totong mangalihon asini rohana di tonga-tonga ni aka jolmai neng dohonon na misi dan visi ni debata di tonga-tonga ni portibion iko sahak mabarita nauli tu sadok portibion marhite na saluhut makatidakon asin rohani debata asin rohani debata tu bangsoi na paluahon na sida siya habang Babel laos secara universal mai tu saluhut jolma marhite Mesiasi ima Tuhan Yesus Kristus naung mate paluahon jolma sian dosa alani masudina sa bangso parbegu dohot dila gaberona sida jalai daun nama hamuliaon ni Jehovah de bata behado hamuliaon nai hamuliaon na namar sinodani alanido unang be nian adong nama nibil sia dalam lomone rohani de bata alai naing ma manangihon hata de bata mangulahon lomone rohani de bata songon jol manang diasini
rohan nang diasihi debata ikut takasdo pangoloyon na tu debata songocol manang pinaluan ni debata naung ditikir debata saluhukna na sajol mai naing masudi maka tidak pun nasa bangso dohok dila ima hamuliaun ni Jehova debata parasi roha pardenggan basai di bagasan ngulun lasong ni ma dihita saluhukna di hari kemerdekaan Republik Indonesia di papitu 75 tahun tonon dohonok kuma HUT Republik Indonesia ke-75 tahun. Tuhan Yesus memberkati kita. Debata madongani kita. Jala di hari kemerdekaan non naing ma dapadau aka diskriminasi ta'alo aka kelompok-kelompok intoleran ta junjung Pancasila taingok ma negara tahun na menghadapi nuaing COVID-19 sudah mahita naing bersama-sama mangalo bekerja sama masih urupan masih tukul-tukulan masih amin-aminah kita asa dapat nian bui darida las niroha tujulan niaron laho menghadapi ima COVID-19 sion namason di hari kemerdekaan totong madiramo di Tuhan kita asa unang bearong aka perpecahan naing ma negara kesatuan tahun sada hita bineka tunggal ika walaupun berbeda-beda nak pemarasi kita alai sada mahita sada tujuan untuk membangun Indonesia merdeka songoni mana nguluton kita karongan sabar soan asini rohani debata adu di hita baluho kita atong naing lam marsihohot kita tuarupan itu hata alani margugo mahita jala totong ma tapuji tapasangap guarna dabaritahon guarna na baluho kita nama dongani kita secara universal asiruan di debata sudema maka didakon hamuliaun di debata alani unang berok kita nama ribil alai tetaplah madok mauliate bersyukur kasih karunia Tuhan merdeka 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 Tuhan Yesus memberkati amin kita berdoa debata Jehova para siroha na sumurung mauliate ma Tuhan di hatam nak kutangyo kami ido tutu Tuhan ditikir horo jadi-jadian sakap ni nasida alani naing masakap nauli nadenggan jadi-jadian akan nadenggan lahoma maritahon tu saluhut akabangso parbegu dohok dila taringot Tuhan muliaumu marpungu masaluhut Tuhan nasa bangso maka tidak pun hamuliaumu marhite pabahenammu tarlumowi matu bangso Israel nak paluahun nasida sian habang Babel las martudu-tudu mamusia Tuhan haluaun na secara universal nabi tasa memarhite anakmu Tuhan Yesus Kristus mati di haubiron silang humoko pami pardosa alani ho amalato kami may Tuhan saluhutna asini roham naing lam marsihohot hamid dohok mahulaw katam jalarang manibil behami seda lomone roham jala mulate Tuhan di hari kemerdekaan Republik Indonesia di Bagasa Sadero 17 Agustus 1945 hari kemerdekaan Indonesia bohoman waing di Bagasa Sadero 75 tahun asiroham Tuhan totong ma sada hami negara Indonesia dau ma akaho somtel elat late naing ma masih halulong kami margugo kami sada tujuan kami lahu membangun Indonesia dau ma aka perpecahan aka bulaton alai naing masaur dot kami jala dongani urupi pargogoi hami Tuhan dongani urupi pargogoi nang pangulo ni bangso nami doh saluhut na Tuhan na memimpin bangso nami asa margugo na sida atau saat di memahami Tuhan di bagasa Yesus matanya kami suram saat malam amin horas merdeka.